Un noson ddim sbel yn ôl, o'n i'n pist yn Llanrysdi. O'n i'n gwrando ar Elvis Presley, Carys Eleri. Cerdded lawr yr hewl, gyda headphones mlaen. Ddim yn siŵr pan oedd cans mor y baint yn y nwylo i. A dau frwsh yn ymhoced, a wedyn i ddinas i lan ac edrych ar y news. Ac o'n i fel na, hwnna be fi'n ei wneud. Fi mor sori, mor sori. Am achos i gymaint o shit am ryw 4 awr ar hugen. O'n i weir i hungover i gyfadde ar y pryd, achos na bawb golli shit nhw ar Twitter. Ac o'n i'n becso bod Leanne Wood yn mynd i lafi, a fi yn caru hi. Llafi am ganu Elvis Presley, a strew a wal really iconic. Whoops! Oedd hi'n dywyll okay, oedd eisiau spruso fe anyway. Ond o leia mae mwy o bobl yn cofio Dryweryn, a capel celyn wedi foddi i roi dŵr i Loegr. So actually falle bod Elvis Presley a fi wedi codi ymwybyddiaeth i gynhadledd hollol newydd. Yna es I nôl I Llanrysdi, ger Aberystwyth, pist ac ishte ben y wal, oedd braidd yn sigledig. Meddwl am y tîm sy'n gwarchod hwn, tra'n stwffo fy wyneb gyda chwilydd a bwydydd gwael, yn llawn siwgr a brastedd. A ddinas I lan mewn sling ac edrych ar y news, ac o'n I fel na, hwnna for fuck's sakes. Okay, dim fi nath neud, ond pan os neb o bon o'n dweud, ond yw'r cachyd dal heb sefyll lan ac esbonio. Pan fydde unrhyw un eisiau chwalu y symbol pwysig ma o gofio. Ond nawr mae loads o bobl dros o wlad yn peintio. Please byddwch yn ofalus iawn rhag cadwch y resto. Just wait. Banksy, oh Banksy, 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 Banksy. Wedi cael mis bach bant o'r yfed, fyddwch chi'n falch o glywed. A ma'n feddwl i'n glir fel cloch. Caru gweld pawb yn dod at ei gilydd. Wedi investo mewn loads o baint coch. Fe godwn eto